E khublei step ya phi waroh ki paralok, ngait o yoh phi thiah i dem iwa bang iwa thiang nin miet. Tæ ne ka step ki khubor wa kwah u pynsñiaw cha phi, kwah u khoh pyrtuit yong ki bru kiwa yap na ka kjut COVID-19, nin ka sngi 20 tarik u bnai wa ynru 2021. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Wa nyngkong toh Pritila Shabong, wa 40 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Laitlyngkot. Wa ar wan toh Paul Wanbok Pariat, wa 54 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Banyuñ. Wa le wan toh Sincerely Mai Malem Ngap, wa 56 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Nongkrem. Tæ wa soo wan toh Bireswar S Sangma, wa 57 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Ampati. Tæ kini toh ki pyrtuit yong ki soo ngut kiwa da khlad nin ka sngi 20 tarik yong u bnai wa ynru 2021. Tæ kini donhi ki khubor wa kwah u pynsñiaw cha phi, e wow lai suk lai saiñ ki chakhmat u Blai, wei u kyrkhu kyrdoh ki ya ka yung ka sem yong ki, yow yoh wan ki dei chait dei khiah. Tæ khubor da poi cha wa kut, e khublei phi waroh, sñiawbha ya subscribe ya uni channel khnang wa yow pteng chooh chooh phi yoh ya ki khubor. Khublei chibun ya phi waroh.